Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Fathul Mu'in, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah pada hari ini, sebelum kita masuk kepada kitab ini Fathul Mu'in, memandangkan kita baru masuk pada bulan Muharram, dan pada hari Khamis ini merupakan hari yang dikenali sebagai hari Ashura, maka mungkin saya membicarakan ini sedikit sebanyak berkenaan dengan keistimewaan hari yang Ashura, hari yang dikenali sebagai Ashura. Maka perkataan ini Ashura merupakan perkataan daripada Asyarah, dan Asyarah ini dalam bahasa Arab ini maksudnya 10, dan memandangkan hari Ashura ini dia berlaku pada 10 hari bulan Muharram. Maka hari ini merupakan hari Ashura ini merupakan hari yang bahagia, yang mulia di dalam Islam, disebabkan beberapa peristiwa yang berlaku di dalamnya. Dan kebiasaan kita dalam Islam, apabila kita ada peristiwa yang berlaku dalam hari-hari yang ditentukan, maka hari tersebut merupakan hari yang bahagia, hari yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hari yang disebutkan sebagai ayyamullah, yakni hari-hari Allah Subhanahu wa taala, seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quranul Karim, wa dzakirhum bi ayyamillah, dan ingatkanlah yakni umatmu akan hari-hari Allah Subhanahu wa taala. Maksud ini daripada hari-hari yakni Allah Subhanahu wa taala adalah hari-hari yang mana Allah menzahirkan kemenangan yakni kepada mereka-mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam ini peristiwa Ashura ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana seperti mana kita biasa ini mendengarnya, Nabi apabila sampai ini di Madinah, dia mendapati kaum Yahudi melakukan puasa pada hari Ashura. Mereka melakukan puasa pada hari tersebut. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menanyakan, apa sebabnya kamu melakukan puasa pada hari ini? Maka mereka mengatakan, hadza yaumul ladzi najjallahu fihi Musa wa bani Israil. Ini adalah hari yang mana Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Musa alaihi salam dan Bani Israel. Maka mereka mengatakan, fa nasumu syukran lillahi taala. Kami berpuasa sebagai tanda kesyukuran kami kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, nahnu aula bi Musa minkum, kami lebih berhak kepada Musa alaihi salam daripada kamu. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan orang Islam melakukan ibadat puasa. Dan Nabi mengatakan, barang siapa yang melakukan puasa, maka aku harapkan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosanya pada tahun yang lepas. Jadi insya-Allah balik ini kepada kalender yang ini kita Hijri, maka hari Ashura ini akan berlaku ini pada hari Khamis ini. Jadi insya-Allah sama-sama kita berazam untuk kita melakukan puasa pada hari tersebut, bagi kita untuk mendapatkan ganjarannya, yang mana peristiwa-peristiwa seperti ini hanya berlaku setahun sekali, yakni dalam masa setahun. Dan banyak lagi peristiwa yang berlaku pada hari Ashura, seperti dikatakan Nabi Adam AS diterima taubatnya pada hari Ashura. Begitu juga kabulnya doa Nabi Yunus AS pada hari Ashura. Sampainya bahtera Nabi Nuh AS ini kepada Gunung Judi berlaku ini pada hari Ashura. Dan begitu juga Allah mengkabulkan sebahagian daripada hamba-hamba yang saleh, doa-doa mereka berlaku pada hari Ashura. Maka daripada perkara yang dianjurkan kita melakukan di dalamnya adalah dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan kita melaksanakan istighfar, dan begitu juga kita mengelakkan diri kita daripada melakukan maksiat pada hari tersebut. Dan kita cuba untuk kita bangun malam
pada malam malam ini Ashura yang merupakan esok hari ini. Esok merupakan malam ini kepada ini hari Ashura. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita ganjaran-ganjaran ini, dan Allah memudahkan insya-Allah ini segala urusan kita di dunia dan akhirat, dan menyelamat kita daripada segala bala dan daripada segala bencana, dan mudah-mudahan Allah berikan kepada kita husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah para jemaah sekalian, kita akan masuk terus pada kitab Fathul Mu'in, dan insya-Allah saya akan melakukan sedikit ulang kaji atas apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas, memandangkan selepas kelas, bukan minggu lepas, 2 minggu lepas, minggu lepas kita tak ada kelas, dan memandangkan kita ada kesilapan dalam terjemahan. Mungkin ada perkara yang boleh mengelirukan sebahagian daripada kita. Jadi insya-Allah ini kita akan kembali kepada kitab, dan kita akan lihat ini kembali apa yang disebutkan berkenaan dengan syarat ini bagi mendapatkan rakaat di dalam solat. Jadi kita masuk ya. Kita telah sampai. Kita akan mula insya-Allah membicarakan tentang mendapatkan rakaat. Ini yang saya rasa akhir sekali kita membicarakan ya. Sebelum ini kita membicarakan yang berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu melihat kebakaran, ataupun seseorang yang sedang lemas, ataupun menyelamatkan hayawan, kita mengatakan dia boleh membatalkan solatnya, dan dia menyelamatkan kalau sekiranya dia adalah binatang binatang yang bernyawa yang dihormati. Begitu juga bagi kalau sekiranya harta, maka hukumnya adalah jaiz, sama ada dia membatalkannya ataupun tidak. Tetapi bagi menyelamatkan nyawa, maka ia boleh menjadi wajib bagi seseorang itu untuk membatalkan solatnya untuk menyelamatkan. Ini juga kita membicarakan. Baik, kita akan mula insya-Allah daripada sini ya. Makmum yang masbuk. Jadi insya-Allah saya harap ini kita mendapat muka suratnya 271 ya. Jadi sekarang insya-Allah kita akan membicarakan tentang apa yang penulis ini mengatakan bagi makmum yang masbuk. Jadi apa yang penting pertama sekali, saya rasa saya juga telah membicarakan, adalah berkaitan dengan definisi bagi masbuk ya. Siapa yang dimaksudkan dengan masbuk? Siapa yang dimaksudkan dengan masbuk? Masbuk ini maksudnya seseorang yang tidak mendapatkan masa untuk membaca Fatihah belakang imam. Seorang makmum yang tidak mendapatkan masa yang secukupnya untuk dia menghabiskan Fatihahnya belakang imam. Jadi misalnya bila kita masuk ke dalam solat lambat, kita terus baca Fatihah, kita tinggalkan doa iftitah, betul ke tidak? Jadi apabila kita baca suratul Fatihah, kita tidak dapat menghabiskan suratul Fatihah. Maka imam rukuk, maka kita rukuk bersama imam. Kalau apabila kita mendapatkan tumakninah bersama imam dalam rukuk, maka kita mendapatkan rakaat tersebut walaupun kita tidak habis baca Fatihah, sebab imam menanggung Fatihah kita. Imam menanggung Fatihah kita. Maka kita dihukumkan sebagai masbuk sebab kita tidak ada masa untuk kita menghabiskan Fatihah. Jadi sekarang penulis membicarakan tentang syarat-syarat bagi masbuk mendapatkan rakaat. Maka beliau mengatakan watu deraku rakaatun limasbuqin adraka li imama raki'an. Jadi ini yang perkara yang pertama sekali. Penulis ini mengatakan seorang masbuk mendapatkan rakaat bersama imam kalau sekiranya dia mendapatkan rukuk bersama imam dengan dua perkara. Dia mendapatkan rukuk bersama imam dengan dua perkara ataupun dengan dua syarat. Pertama sekali beliau mengatakan bi takbiratul ihrami summa ukhra li huwiyin. Jadi pertama sekali dia mesti melakukan takbiratul ihram, selepas itu dia
melakukan takbir bagi huwi. Huwi yang maksudnya dia turun. Jadi misalnya adalah sekarang ini kita masuk lambat ke dalam solat, kita baru nak masuk, imam baru pun nak rukuk. Jadi kita Allahu Akbar. Selepas itu kita Allahu Akbar lagi sekali. Maka yang pertama adalah yang wajib, iaitu takbiratul ihram. Yang kedua adalah sunnah, betul ke tidak? Ini dimasukkan dengan huwi, iaitu apabila kita turun yakni kepada rukuk. Ini saya rasa tidak ada masalah. Kita semua ini boleh memahaminya. Kita membezakan di antara takbiratul ihram dengan takbir kita turun. Ini kita telah membicarakan, cuma saya membicarakan sekali lagi sebab perkara ini penting dan mungkin ada perkara yang tidak terang pada kali yang lepas. Kalau ada jemaah yang ada soalan ini, boleh antum menanyakan ini soalan antum, insya-Allah dalam WhatsApp group pun boleh. Nanti insya-Allah saya akan melihatnya. Saya tahu benda-benda seperti ini biasa ada yang orang ramai yang ada soalan. Jadi setakat ini saya rasa tidak ada masalah ya. Setakat ini tidak ada masalah. Taib, selepas itu penulis ini mengatakan fa in iqtasara ala takbiratin. Ini dia ya kisahnya. Tapi kalau sekiranya dia nak baca satu kali takbir sahaja, ushturita an ya'tiya biha li ihramin faqat. Maka wajib dia niat bagi takbiratul ihram. Yang ini maksudnya kalau dia nak baca satu takbir, bukan dua takbir. Tadi kita mengatakan takbir yang pertama bagi takbiratul ihram, takbir yang kedua adalah untuk dia turun untuk rukuk. Tapi kalau dia mengatakan saya nak takbir sekali saja, boleh ke tidak? Boleh, tapi dengan syarat dia mesti niatkan takbiratul ihram. Sebab takbiratul ihram ini wajib, dan wajib ini perlu niat. An ya'tiya biha li ihramin faqat. Ini penulis ini mengatakan hanya bagi ihram. Hanya bagi ihram. Saya rasa setakat ini terjemahan tidak ada masalah ya. Kemudian dia mencukupkan solatnya dengan hanya satu kali takbir. Ada silap juga sini ya. Ini adalah kita mengatakan, penulis ini mengatakan kalau sekiranya dia hanya nak melakukan satu kali takbir. Kalau sekiranya dia hanya nak melakukan satu kali takbir, maka disyaratkan supaya takbir tersebut bagi takbiratul ihram sahaja. Jadi kita perlu tukar sikit. Tapi saya rasa kita faham insya-Allah ya. Itu sebab pada kali yang terakhir saya syorkan wallahu alam, kalau kita dapat kitab Fathul Mu'in yang lebih baik terjemahan, saya rasa sebab ini terjemahan Indonesia ni agak masalah sikit ya. Banyak ini kalau kita lihat daripada awal kita mulakan kelas, disebabkan dulu kita tidak dapat terjemahan melainkan ini kitab ini. Tetapi sekarang yang saya diberitahu ada terjemahan daripada Malaysia. Dan terjemahan itu adalah lebih baik. Nanti kita lihat ini bagaimana. Kalau kita boleh mendapatkan kitab tersebut, kita boleh buat order insya-Allah. Tapi buat masa ni kita sabar dulu. Kita terpaksa kita tukar apa yang silap. Tapi apa yang penting adalah jemaah faham ya apa maksudnya ya. Penulis ini mengatakan kalau makmum yang masbuk ini hanya nak melakukan takbir satu kali sahaja, maka wajib dia meniatkan bagi takbiratul ihram, bukan niat untuk turun rukuk. Ini yang akan disebutkan selepas ini. Dia mengatakan wa ay yutimmaha qabla an yasira ila aqalli ruku', dan hendaklah dia menghabiskan lafaz takbir tadi sebelum dia sampai kepada had yang minimum bagi rukuk. Sebelum dia sampai kepada had yang minimum bagi rukuk. Apakah had yang minimum ini bagi rukuk? Adalah apabila tangan kita dapat sampai kepada lutut. Kalau sekiranya dia takbir dalam keadaan dia telah sampai kepada had yang minimum dalam rukuk, tidak sah takbir ihramnya. Sebab syarat bagi takbiratul ihram, dia mesti melakukan takbir dalam qiyam. Dia mesti melakukan takbir dalam qiyam. Ini yang kesilapan yang besar dalam terjemahan. Alhamdulillah ada jemaah ini memberitahukan saya pada pengajian yang lepas dalam WhatsApp. Jadi lihat terjemahannya. Tapi sebelum ini kita kena faham apa penulis ini mengatakan sekarang ya. Saya ulang sekali lagi ya. Ini mahal iskal. Saya ulang ini sekali lagi. Penulis ini sedang membicarakan. Mungkin yang ini saya buat misal ya. Sekarang ini kita lihat ini. Orang sekarang ini masbuk. Ini adalah masbuk. Tamam? Sekarang ini dia nak masuk ke dalam solat. Dia apabila nak masuk ke dalam solat, dia berdiri begini kan? Maka dia melakukan takbir. Apabila dia sedang melakukan takbir, imam ini sedang rukuk. Imam sedang rukuk.
Jadi dia nak mendapatkan rukuk bersama imam. Ini kadang-kadang kesilapan sebahagian jemaah, mereka nak kelang kabut. Macam mana dia takbir? Dia takbir sambil dia turun. Nampak tak? Dia Allah. Kalau sekiranya dia sampai kepada had minimum rukuk, dan dia masih takbir, maka ini tidak sah takbirnya. Apa sebabnya? Sebab dia bukan qiyam. Dia sekarang sudah masuk kepada alam rukuk. Maka takbirnya tidak sah. Boleh faham insyaAllah? Jadi apakah cara yang betul? Cara yang betul dia berdiri begini. Dia baru nak masuk, misalnya imam sedang rukuk. Dia pun Allahu Akbar. Dia dah takbir dulu, dia berdiri. Maka khalas, kita mengatakan sekarang sah takbirnya. Sebab takbir ini dalam keadaan qiyam. Selepas itu dia boleh turun. Dia turun. Kalau dia mendapatkan tumakninah bersama imam dalam rukuk, dia mendapatkan rakaat. Kalau dia tidak mendapatkan tumakninah bersama imam dalam rukuk, maka dia tidak mendapatkan rakaat. Itu ceritanya. Jadi saya rasa tidak ada masalah. Saya tak tahu kalau jemaah ada soalan ini setakat ini. Wallahu a'lam. Tetapi saya rasa mudah untuk kita faham ya. Sekarang kita lihat ini terjemahannya. Kenapa kita mengatakan terjemahan ini ada silap? Lihat ini apa dia mengatakan. Di samping itu hendaklah si masbuk. Nah, ini betul. Penulis sedang membicarakan tentang masbuk. Itu mendapat menyempurnakan takbirnya tadi sebelum sang imam. Nah, silapnya adalah dia mengatakan sang imam. Penulis bukan membicarakan sang imam. Penulis membicarakan tentang masbuk. Maka kita nak kena cancel. Sebelum masbuk berada dalam posisi batas minimum rukuk. Apakah posisi batas minimum rukuk? Adalah apabila tangan kita sampai ini kepada lutut. Jadi, sekarang kita membicarakan satu orang ini berdiri. Kalau dia membongkokkan badannya sehingga tangannya sampai kepada lututnya, ini kita mengatakan had minimum rukuk. Jadi mungkin badannya begini. Nampak tak? Badannya bengkok begini. Ini mungkin kita mengatakan had minimum rukuk. Yang tangannya boleh sampai kepada rukuk, kepada lututnya. Ini adalah had ini minimum rukuk. Jadi bila dia melakukan takbir, wajib dia melakukan takbir dalam qiyam. Dia tidak boleh melakukan takbir dalam rukuk. Jadi kalau dia sampai dalam had minimum rukuk dan dia masih takbir, maka tidak sah yang takbirnya. Sebab dia melakukan takbir dalam keadaan dia rukuk. Maka ini tidak akan menjadikan salatnya sah. Taib. Jadi kita tukar di sana ya. Wa illa lam tanaqid. Dia mengatakan kalau sekiranya dia melakukan takbir dan dia telah sampai kepada had ini minimum rukuk, tidak sah yang ini salatnya. Illa li jahilin. Melainkan kalau orang itu orang yang jahil. Yakni jahil yang dimaafkan. Jahil, dia tidak mengetahui. Ada orang yang ini seperti mana saya mengatakan, kelang kabut. Jadi dia mati-mati nak dapatkan rukuk bersama imam. Jadi bila dia dah sampai kat tempat solat, dia terus dia Allahu Akbar. Nampak tak? Allahu Akbar. Begini. Allahu Akbar. Jadi dia melakukan takbir sambil dia turun. Maka ini kita mengatakan tidak sah. Tetapi kalau dia jahil, maka solat itu dikirakan sebagai solat sunat baginya. Solat itu dikirakan sebagai solat sunat. Sebahagian ulama mengatakan juga ini tidak sah baginya. Tidak sah ini bagi orang yang jahil dan orang yang bukan jahil. Cuma di sini penulis ini mengatakan disebabkan dia ada jahil dimaafkan dan solatnya dikirakan ini sebagai ini sunat. Dikirakan ini sebagai sunat. Maka terjemahan yang kita lihat dia, kalau tidak bisa menyempurnakannya seperti itu, maka rakaat yang belum jadi, rakaatnya belum jadi, yakni maksudnya tidak sah. Kecuali bagi orang masbuk yang belum tahu persyaratan di atas, ini jahil. Yang mana rakaatnya bisa terjadi, dianggap satu rakaat, namun sebagai solat sunat. Yang ini dikirakan sebagai solat sunat bagi siapa? Li jahilin. Yang ini bagi orang yang jahil. Bi khilafi, dia mengatakan berbeza bi khilafi ma law nawa ruku'a wahdahu. Taib, ini lagi satu perkara ya. Beza kalau sekiranya dia niat rukuk, takbir untuk rukuk, bukan untuk takbiratul ihram. Dia melakukan satu kali takbir. Ini balik kepada apa penulis mengatakan tadi. Dia melakukan satu kali takbir dan dia melakukan satu kali takbir, niatnya adalah untuk rukuk dan bukan untuk takbiratul ihram. Maka ini kita mengatakan tidak sah sama sekali. Tidak sah sama sekali kalau dia melakukan takbir hanya untuk rukuk.
Ini yang penulis mengatakan, bi khilafi ma law nawa ruku'a wahdahu. Dia melakukan takbir hanya untuk rukuk. Dia melakukan takbir berapa kali? Satu kali sahaja. Tapi dia melakukan dengan niat apa? Untuk rukuk. Ini orang yang jahil kalau sekiranya dia tidak belajar. Misalnya, dia lihat ini imam sedang turun untuk melakukan rukuk. Dia pun takbir. Allahu Akbar. Dia niat takbir ini adalah untuk turun, ini untuk rukuk. Bukan untuk takbiratul ihram. Khalas, kita mengatakan yang ini tidak sah. Li khuluwiha anit taharrum. Sebab dia belum lagi melakukan takbiratul ihram. Maka tidak sah. Ataupun ma'at taharrumi li tasyrik. Kalau dia combine, yang ini intention, combine. Yang ini untuk ihram dan untuk rukuk. Sama juga. Tidak sah yang ini salat ni. Au atlaq. Ataupun yang ini dia tak niat apa-apa. Kita tanyakan kepada ni, misalan, niat ini untuk takbir ataupun rukuk. Dia mengatakan, aku tak niat untuk takbir, aku tak niat untuk rukuk. Ini yang dimasukkan dengan itlaq. Maka dalam keadaan seperti ini tidak sah. Sebab kita mesti membezakan mana satu takbiratul ihram, mana satu takbir yang dibagi rukuk. Kalau dia melakukan satu kali takbir, dia wajib niat yang takbir tersebut bagi takbiratul ihram. Sebab takbiratul ihram ini seperti mana kita mengetahui, dia adalah rukun yang bagi salat. Maka tidak dibolehkan dia niat takbir dan untuk rukuk, dan tidak dibolehkan dia tidak niat apa-apa. Bukan ini untuk takbiratul ihram, bukan untuk rukuk. Apa sebabnya? Dia mengatakan li ta'arudi qarinatal iftitah wal huwi. Sebab yakni ada percanggahan yakni di antara takbir yakni untuk takbiratul ihram. Iftitah di sini maksud takbiratul ihram, dan takbir yakni untuk rukuk. Maka ada percanggahan sebab ini dia tidak membezakannya. Jadi apabila dia tidak membezakannya, maka hukum takbiratul ihram ini tidak wujud. Taib. Jadi sekarang kita lihat ini terjemahannya. Yakni penulis mengatakan, lain halnya kalau masbuk itu hanya berniat untuk rukuk sahaja, maka rakaatnya tidak menjadi. Ini tidak sah. Ini tidak sah sama sekali, ya. Sebab dia tidak ada takbiratul ihram. Atau juga kalau niat rukuk dibersamakan dengan niat takbiratul ihram, rakaatnya tidak sah. Sebab penyekutuan di dalam niat, atau juga memutlakannya. Tidak untuk rukuk dan tidak untuk takbiratul ihram. Sebab ada pertentangan dua qarinah mengenai takbir sebagai iftitah dan takbir turunan untuk rukuk. Maka disebabkan dia tidak membezakan mana satu. Adakah dia melakukan takbir bagi takbiratul ihram ataupun takbir untuk rukuk. Maka juga yang ini tidak sah. Maka apa yang wajib adalah seperti mana penulis mengatakan di sini. Ini qarinahnya. Jadi penulis yang mengatakan fawajabat niyatu taharrum. Maka diwajibkan dia niat untuk takbiratul ihram litamtaza'am ma'aradaha min takbiratul huwi, supaya dia dapat membezakan daripada takbir untuk melakukan rukuk. Jadi wajib dia niat takbiratul ihram untuk takbiratul ihram. Supaya apa? Supaya ini membezakan takbir yang dia membaca yang ini untuk rukuk. Jadi saya harap tidak ada masalah, ya. Kita boleh memahaminya. Jadi apa yang penting yang ini senang, yang sebenarnya ini perkara ini bukan susah, cuma penulis memberikan misal. Apa yang wajib di sini seperti mana kita mengetahui, pertama sekali bila kita masbuk, kita nak kena takbir dulu, dan takbir ini mesti takbiratul ihram yang pertama. Sebab dia adalah rukun, maka wajib kita melakukannya dalam keadaan qiyam. Tidak dibolehkan kita melakukan takbir dalam keadaan kita sedang turun. Ini misalnya, kalau kita sampai ini kepada had ini rukuk yang minimum, maka ia tidak sah sebab kita bukan qiyam, dan syarat ini bagi takbiratul ihram mesti dilakukan ini dengan qiyam. Wa bi'idraki ruku'. Jadi ini yang pertama. Pertama sekali kita mengatakan wajib kita melakukan takbiratul ihram dalam keadaan qiyam. Ini yang pertama. Selepas itu kita turun. Ini yang kedua, penulis mengatakan wa bi'idraki ruku'in mahsub. Perkara yang kedua adalah bila kita mendapatkan rukuk bersama imam dan rukuk itu dikira mahsub. Rukuk lil imam. Wa in qassar al-ma'mum. Walaupun yakni makmum, yakni apa yang dia melakukan, yakni misalan yakni dia tak masuk pada awal waktu. Dia tunggu imam nak rukuk baru dia takbir, dan dia mendapatkan tumakninah bersama imam. Adakah dia mendapatkan rakaat tersebut? Dia mendapatkan rakaat tersebut walaupun dia memendekkan solatnya. Walaupun ini dia memendekkan solat, dia sengaja memendekkan solatnya. Walaupun dia tidak membaca Fatihah. Sebab ini imam ini menanggung ini Fatihah ni. Walaupun dia melakukan dengan sengaja. Ini penulis yang sekarang mengatakan. Walaupun dia melakukan ini dengan sengaja. Falam yuhrim illa wa huwa raki'un. Maka dia tidak melakukan yakni takbiratul ihram kecuali yakni apabila
apabila yakni imam sedang melakukan rukuk. Yani bila imam melakukan rukuk, dia pun takbiratul ihram. Allahu akbar. Selepas itu dia rukuk bersama imam, dia mendapatkan tumakninah bersama imam. Adakah dia mendapatkan rakaat? Dia mendapatkan rakaat walaupun dia sengaja melambat masukkan ke dalam salat. Baik, yang penting adalah penulis mengatakan di sini ruku'in mahsub. Rukuk yang dikira. Rukuk yang dikira. Dan sekali lagi kita lihat ini terjemahan dia mengatakan, dan yang kedua, dengan mendapatkan rukuk yang sahnya imam sekalipun hanya dalam waktu yang pendek, makmum mendapatinya belum selesai takbiratul ihram, sang imam ini sudah rukuk. Ini juga kita nak kena membetulkan ya. Seperti mana tadi kita mengatakan, sekarang ini keadaannya adalah yakni imam sedang melakukan rukuk, dia melakukan takbir. Dia sengaja masuk dalam solat ini dengan lambat. Selagi mana dia mendapatkan tumakninah bersama imam dalam rukuk, maka dia mendapatkan yakni rakaat ini tersebut. Wa kharaja bi ruku'i ghairuhu. Selain yang daripada rukuk, maka dia tidak mendapatkan rakaat. Selain daripada rukuk, dia tidak mendapatkan rakaat. Seperti apa? Kal i'tidal. Sekarang ini misalan kalau makmum yang masbuk ini masuk ke dalam solat dan imam sedang melakukan i'tidal. Imam yang ini sudah bangun daripada rukuk. Sami Allahu liman hamidah. Maka kita masuk ke dalam solat. Allahu akbar. Selepas itu ini kita juga i'tidal bersama. Kita juga i'tidal yakni bersama imam. Maka ini tentu sekali kita tidak mendapatkan rakaat ini bersama imam. Perkara yang kedua, penulis mengatakan wabil mahsubi ghairuhu. Berkenaan dengan perkataan mahsub, tadi kita mengatakan syaratnya adalah rakaat itu adalah rakaat yang dikira bagi imam. Apakah maksudnya kalau rakaat yang tidak dikira bagi imam? Dia mengatakan karuku'i muhdithin. Seperti yang rukuknya seorang imam yang tidak ada wuduk. Waman fi raka'atin zaidah. Ataupun yang imam naik pada rakaat yang kelima. Ternyata dia naik kepada rakaat yang kelima dan kita mendapatkan rukuk bersamanya. Maka ini dia tidak menanggung Fatihah kita. Pertama, kalau dia tidak ada wuduk. Kedua, kalau sekiranya ternyata rakaat itu adalah rakaat yang kelima. Yakni sebagai misal, kita masuk ini ke dalam salat, imam naik pada rakaat yang kelima. Imam sedang pada rakaat yang kelima misalnya. Kita masbuk dan kita takbir Allahu Akbar, dan kita mendapatkan rukuk bersamanya. Kita mendapatkan rukuk ini bersamanya. Selepas itu ternyata dia solat 5 rakaat. Tapi bukan sengaja, yang ini maksudnya dia tidak sengaja. Tapi selepas itu ternyata kita dapat tahu yang imam yang tadi kita bermakmum dengannya, dia solat 5 rakaat dan kita mendapatkan tumakninah dalam rukuk pada rakaat yang kelima. Maka ini dia tidak menanggungkan Fatihah kita. Apa sebabnya? Sebab dia adalah rakaat yang kelima. Rakaat yang kelima tidak kira baginya. Jadi kalau sekiranya ia tidak kira baginya, dia tidak dapat menanggungkan Fatihah kita. Jadi wajib kita menambahkan lagi 1 rakaat. Wajib kita menambahkan satu rakaat. Maka kita tidak mendapatkan rakaat yang ini daripadanya. Kita tidak mendapatkan rakaat sebab ini dia tidak boleh menanggungnya. Itu adalah rakaat yang kelima. Sama juga kalau sekiranya dia melakukan solat dan selepas itu ternyata dia tidak ada wuduk ataupun solatnya tidak sah, maka kita yang masbuk, kita yang mendapatkan tumakninah dalam rukuk, salah satu daripada rakaatnya, maka ia tidak dapat ditanggung oleh imam sebab ini imamnya solat ini tidak sah, ternyata tidak sah selepas solat. Jadi ini adalah 2 misal yang disebutkan oleh penulis. Maka penulis ini sedang menerangkan kepada kita daripada syarat bagi masbuk mendapat rakaat dan imam dapat menanggung Fatihah masbuk adalah kalau sekiranya rakaat tersebut adalah rakaat yang dikira bagi imam. Kalau sekiranya rakaat itu tidak dikira bagi imam, sama ada imam tidak ada wudu ataupun solatnya tidak sah, ataupun dia itu adalah rakaat yang kelima, maka imam tidak dapat menanggung Fatihah makmum yang masbuq. Maka makmum nak kena tambah rakaat. Wa waqa'a li Zarkashi fi qawa'idihi wa naqalahu al-'allamatu Abu Sa'ud Ibn Zuhair fi hasyiatil minhaj. Ini dinukilkan, yakni seperti mana disebutkan oleh al-Imam Zarkashi dalam dalam kitabnya, dan begitu juga yakni al-Allamah Abu Sa'ud dalam Hasyiah al-Minhaj. Yani ini 2 kitab ini penulis ini mengatakan, dinukilkan annahu yushtaratu aidan an yakuna al-imam ahlan lit-tahammul. Maka dia meletakkan syarat imam yakni mesti ahli untuk menanggung Fatihah.
Ini dia menggunakan ibarat ini. Imam ini mesti ahli untuk menanggung Fatihah. Jadi dia memberikan misal, falau kana al-imamu sabiyan, kalau imam itu sabi, yakni budak kecil, lam yakun mudrikan lil rakaati, masbuk tidak mendapatkan rakaat bersama imam tadi. Sebab yakni dia imam yang umurnya yakni masih kecil lagi. Maka dia melakukan salat, maka dia tidak dapat menanggung salat ini makmum. Jadi makmum dewasa melakukan salat belakang imam yang kecil. Imam yakni sabi, yang belum sampai kepada had yakni mumayyiz. Nampak tak? Maka dalam keadaan seperti ini, dia tidak dapat menanggung yakni Fatihah bagi makmum. Lam yakun mudrikan li rakaati li'annahu laisa ahlan litahammul. Sebab budak kecil seperti ini, dia bukan ahli untuk menanggung yakni Fatihah orang lain. Taib. Jadi kita lihat ini terjemahannya, ini dia mengatakan terdapat dalam kaedah ini kitab, nama kitab ya, bagi Imam Zarkashi. Yang kemudian dinukilkan Allama Abu Sa'ud dalam Hasyah Minhaj, bahawa disyaratkan pula hendaknya imam itu termasuk ahli tahammul, mereka yang berkuasa menanggung yakni Fatihah. Maka apabila imamnya itu anak kecil yang belum baligh, bahkan yang tidak sampai kepada tamyiz ya, makmum masbuk seperti diuraikan di atas, belum dianggap rakaatnya sudah menjadi sebab anak kecil tidak termasuk ahlu tahammul, yakni dia tidak dapat menanggungkan Fatihah. Tamin, yakni dia mesti mendapatkan yakni tumaknina yang sempurna bersama imam. Yang dia syarahkan, bi an yatma'inna qabla irtifa'il imam an aqalli ruku'. Jadi sekarang ini penulis ini dia sedang ini menerangkan kepada kita, kalau kita masbuk ini misalan, kita masuk ini ke dalam salat, maka kita mesti mendapatkan tumaknina bersama imam di dalam rukuk. Di dalam rukuk. Selagi mana imam ini tidak keluar daripada had rukuk yang minimum. Selagi mana yang imam tidak keluar daripada had ini rukuk yang minimum. Maka selagi mana imam yang dalam had yang rukuk, maka makmum kalau mendapatkan tumaknina bersama imam dalam rukuk, maka dia mendapatkan rakaat. Jadi dia mengatakan dengan keyakinan, yaqinan. Jadi kalau kita masuk ke dalam salat, kita lihat ini imam sedang melakukan rukuk, kita pun rukuk dan kita mendapatkan tumaknina bersamanya. Dia masih dalam keadaan had rukuk. Khalas, kita mengatakan kita mendapatkan rakaat ini bersamanya. Falau lam yatma'inna fihi, kalau makmum yakni belum lagi mendapatkan tumaknina bersama imam, qabla irtifa'il imam minhu, dan sebelum yakni dia tidak mendapatkan yakni rukuk ini bersama imam, sebelum yakni imam bangun yakni daripada rukuk, ataupun yakni dia syak sama ada dia dapat tumaknina ataupun tidak. Makmum yakni syak sama ada dia mendapatkan tumaknina bersama imam ataupun tidak. Jadi perkara yang pertama adalah dia tidak mendapatkan tumaknina bersama imam, ataupun dia syak sama ada dia mendapatkan tumaknina bersama imam. Fala yudraku raka'ah, maka dia tidak mendapatkan rukuk bersama imam. Jadi saya rasa tidak ada masalah ya. Jadi ada dua situasi sekarang. Situasi yang pertama adalah makmum tidak mendapatkan tumaknina bersama imam dalam rukuk. Yang kedua adalah makmum syak sama ada dia mendapat tumaknina bersama imam ataupun tidak. Kalau sekiranya dia tidak dapat tumaknina dengan keyakinan, khalas kita mengatakan dia tidak dapat rakaat. Ini tidak ada masalah. Yang kedua, kalau sekiranya dia syak tadi dapat rukuk ke tak, dan ini biasa berlaku ya. Sebab kalau kita tak nampak imam, kita sedang rukuk ini misalnya, kita turun ini untuk rukuk, dan selepas itu imam pun sami Allah liman hamidah. Kita pun tak tahu kita ada dapat tumaknina bersama imam ataupun tidak. Kita syak. Maka asalnya kita tidak dapat. Asalnya kita tidak dapat. Ini kita kembali kepada kaedah, balik ini kepada asal. Asalnya tidak ada tumaknina. Maka wajib kita menambah rakaat wa yasdudu syakku lis-sahwi, dan disunatkan bagi yang syak melakukan sujud sahwi. Kenapa yang ini melakukan sujud sahwi? Sebab ada kemungkinan dia dapat rakaat. Jadi kalau dia dapat rakaat, maksudnya dia telah menambahkan satu rakaat. Sekarang yang ini misalan, kalau kita melakukan rukuk dan kita syak sama ada kita dapat tumaknina bersama imam ataupun tidak. Kita mengatakan tak dapat. Betul ke tidak? Asalnya tidak ada. Khalas, kita nak kena tambah rakaat.
Jadi bila kita tambah rakaat ni, ada tak kemungkinan kita mendapatkan rukuk sebenarnya bersama imam? Ada kemungkinan ke tidak? Ada kemungkinan. Disebabkan ada kemungkinan ini, disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Kama fil majmu', seperti mana Imam Nawawi mengatakan dalam kitab Al-Majmu', li'annahu syakun ba'da salamil imam. Sebab ini dia syak, dan ini berlaku selepas salamnya imam. Yakni sebab bila imam ini sudah memberikan salam, maka dia menambahkan rakaat, dan disebabkan penambahan rakaat ini berlaku selepas salamnya imam, maksudnya imam tidak dapat menanggung kekurangan itu, maka disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Ini yang penulis ini mengatakan, li'annahu syakun ba'da salamin imam fi adadi rakaatihi fala yatahammalu anhu. Yani imam tidak boleh menanggung kesilapannya disebabkan dia sudah keluar daripada salat bersama imamnya. Maka di sini disunatkan dia melakukan sujud sahwi, sebab seperti mana saya mengatakan, ada kemungkinan dia mendapatkan rukuk ini bersama imam. Kalau dia mendapatkan rukuk bersama imam, maksudnya dia tidak boleh menambah rakaat, maka ini penambahan ini dikirakan ini sebagai satu penambahan bagi rakaat, maka disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Wa bahasal Asnawi wujuba ruku'in adraka bihi raka'atan fil waqti. Ini adalah perkara yang lain. Syekh ini Asnawi, beliau mengatakan wajib, yakni seseorang itu kalau dia dah tak ada masa, misalnya lagi 2 minit waktu solat nak habis, dia lihat ada orang sedang melakukan solat, dia sedang rukuk, maka dalam keadaan seperti ini wajib, yakni dia bermakmum, yakni dengan orang ini, supaya dia dapat rukuk bersamanya, dan dia ada masa, yakni untuk mendapatkan satu rakaat dalam solat, supaya solatnya tidak menjadi qadaan, solatnya menjadi adaan. Jadi ini adalah keadaan kalau sekiranya waktu solat nak habis, kalau kita solat satu rakaat dengan penuh, sebab kita tak dapat adaan dalam solat kita adaan. Tapi kalau sekiranya kita bermakmum dengan makmum yang sedang melakukan rukuk, kalau kita mendapatkan tumakninah rukuk bersamanya, yakni maksudnya kita meninggalkan kita punya Fatihah, besar kemungkinan insya-Allah kita akan mendapatkan satu rakaat dalam waktu, maka sekurang-kurangnya solat kita menjadi adaan dan tidak menjadi qadaan. Syekh ini Asnawi ini mengatakan wajib kita melakukannya. Wajib ini kita melakukannya. Maksudnya wajib ini kita masuk ke dalam solat bersama imam yang sedang melakukan rukuk tadi, supaya kita mendapatkan satu rakaat ini dalam solat. Kalau kita mengetahui yang mana kalau kita melakukan solat sendirian, kita tidak akan mendapatkan satu rakaat ini dalam solat, maka wajib ini kita mengikutinya. Ini yang beliau menerangkan ini di sini. Para jemaah sekalian, insya-Allah ini lepas ini saya harap kalau apa-apa soalan, insya-Allah antum boleh, saya tak tahu, type di dalam WhatsApp pun boleh saya rasa, ataupun dalam YouTube. Elakkan Facebook ini. Facebook ini leceh sikit ini, nak kena refresh. Jadi sama ada dalam YouTube ini Seekers Nest, ataupun ini dalam WhatsApp group ya. Nanti insya-Allah kita habis awal sikit hari ini. Kita lihat kalau ada soalannya ni. Saya akan teruskan dulu ya. Wa yukabbiru nadban masbuqun intaqala ma'ahu lintiqalihi. Ini adalah perkara yang mudah, tidak ada masalah ya. Yakni penulis ini mengatakan kalau sekiranya seorang masbuk itu masuk ke dalam solat, maka dia melakukan takbir ikut kepada takbir imam, walaupun dia tak dapat rakaat tersebut. Satu orang ini misalan dia masuk ke dalam solat, imam sedang melakukan i'tidal. Dia pun masuk Allahu Akbar, dia i'tidal bersama imam. Selepas itu imam sujud. Imam mengatakan Allahu Akbar, imam sujud. Maka dia juga melakukan takbir Allahu Akbar, sujud. Imam baca zikir dalam sujud, dia baca zikir dalam sujud. Imam duduk di antara dua sujud, dia duduk di antara sujud. Imam baca zikir dalam duduk di antara sujud, dia duduk baca, ikut kepada imam. Walaupun dia tidak mendapatkan rakaat itu, walaupun sujud itu tidak dikira baginya sebagai solatnya, sebab dia tidak mendapatkan rakaat, tetapi disunatkan dia ikut sunnah-sunnah yang dibawa oleh imam di pada tempat imam sedang berada, dia ikut imam. Falau adrakahu mu'tadilan, ini misal ya, dia ikut imam sedang melakukan i'tidal, kabbara lil huwi, maka dia melakukan takbir bila imam melakukan sujud. Wa ma ba'dahu, dan begitu juga selepas sujud, selepas bangun daripada sujud yang pertama, duduk di antara dua sujud, dan sujud yang kedua dan sebagainya. Au sajidan masalan, misal yang kedua adalah kalau dia masuk ke dalam solat dan imam sedang melakukan sujud.
Yani imam ini sedang ini melakukan sujud, maka sama, perkara yang sama. Kita mengatakan yang ini dia takbir ini bersama takbirnya imam, melainkan kalau dia imam ini sedang ini melakukan sujud ini tilawah, yakni makmum ini tidak melakukan takbir bagi perkara tersebut. Ia adalah perkara yang berbeza. Kalau sekiranya makmum ini nak masuk ini ke dalam solat dan imam ini sedang ini melakukan sujud yakni tilawah. Wa yuwafiquhu nadban fi dzikri ma adrakahu, dan yakni disunatkan ini bagi makmum untuk mendatangkan zikir-zikir yang didatangkan oleh imam. Yani imam, kalau seperti mana saya mengatakan tadi, imam dalam sujud duduk antara dua sujud, jadi dia mengatakan min tahmidin wa tasbihin wa tasyahudin, imam melakukan tasyahud awal, maka dia mendatangkan tasyahud awal, walaupun ini rakaat ini tidak dikirakan baginya, tapi dia dapat pahala. Betul ke tidak? Dia dapat pahala walaupun ini adalah perkara yang sunnah. Dia mendapatkan pahala tersebut. Dan begitu juga dengan doa. Kalau kalau dia masuk ke dalam solat, misalnya tasyahud akhir, misalnya dia tak ada mendapatkan rukuk bersama imam, maka disunatkan dibaca tasyahud akhir. Kalau imam sedang melakukan tasyahud akhir, dia melakukan ini tasyahud akhir, sebab walaupun dia tidak mendapatkan rakaat itu, maka dia mendapatkan pahala yang atas mengikuti imam. Wa kaza salatun alal al, begitu juga selawat ini atas ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kauni tasyahudil ma'mumil awal, dan begitu juga bagi tasyahud awal, makmum mendatangkannya, ikut kepada imam, seperti mana disebutkan oleh guru penulis. Wa yukabbiru masbuqun lil qiyam ba'da salamaihi in kana al mahal alladhi jalasa ma'ahu fihi mawdi'u julusihi. Sekarang ini perkara yang lain, penulis ini mengatakan masbuk, dia melakukan takbir selepas salamnya imam. Bila dia naik, makmum ini bila imam Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Sekarang makmum ini bila naik, adakah disunatkan dia takbir? Kita kena lihat ini keadaan. Kalau sekiranya ini adalah masa dia duduk, disunatkan dia melakukan takbir. Tapi kalau sekiranya bukan masa dia duduk, tidak disunatkan dia melakukan takbir. Apakah yang dimaksudkan di sini? Misalnya adalah begini ya. Sekarang misalnya saya masbuk. Saya masuk ke dalam solat, imam pada rakaat yang keempat. Imam rakaat yang keempat saya masuk. Jadi saya dapat rakaat bersama imam. Misalnya ni imam sedang qiyam, saya pun qiyam. Saya dapat rakaat bersama imam. Jadi sekarang bagi saya ni adalah rakaat yang pertama. Imam ini rakaat yang keempat. Adakah rakaat yang pertama bagi saya duduk tasyahud? Tidak. Rakaat yang pertama bukan masanya untuk saya duduk tasyahud, tapi saya tasyahud bersama imam. Sebab imam melakukan tasyahud ini, sebab dia pada rakaat yang keempat. Maka dalam keadaan seperti ini tidak disunatkan saya melakukan takbir setelah salamnya imam. Sebab apa sebabnya? Sebab ini bukan masanya saya melakukan tasyahud. Bukan masanya saya melakukan tasyahud, dan tadi saya sudah melakukan takbir ini untuk saya duduk. Jadi bila saya melakukan takbir untuk saya duduk, dan duduk ini bukan masanya bagi saya, maka tidak disunatkan saya melakukan takbir bila saya naik pada rakaat yang kedua. Ini adalah misal yang pertama. Misal yang kedua adalah saya masuk ke dalam solat, imam sedang rakaat yang ketiga. Jadi bila imam rakaat yang ketiga, saya rakaat yang pertama. Bila imam rakaat yang keempat, saya rakaat yang kedua. Rakaat yang kedua ada tasyahud awal bagi saya. Jadi bagi imam tasyahud akhir, bagi saya tasyahud awal. Maka bila imam salam, disunatkan saya baca takbir bila saya naik pada rakaat yang ketiga, sebab ini adalah masanya duduk ini bagi saya. Duduk ini tasyahud awal ini bagi saya. Jadi ini adalah khulasah, ini apa yang disebutkan oleh penulis. Kita baca ini, lepas itu kita berhenti. Penulis ini mengatakan wa yukabbiru masbuqun lil qiyam ba'da salamaihi in kana al mahallu alladhi jalasa ma'ahu fihi mawdi'u julusihi lawin farad. Ini yang apa yang saya mengatakan tadi. Kalau disunatkan dia melakukan takbir kalau sekiranya itu adalah masa dia duduk. Masa dia duduk. Yani bila dibangun pada rakaat yang seterusnya, bila setelah salamnya imam. Ka'an adrakahu fi salithah. Seperti masbuk masuk pada rakaat yang ketiga. Ataupun saniyah maghrib. Ataupun rakaat yang kedua bagi solat maghrib.
Sekarang ini kalau imam pada rakaat yang kedua bagi solat maghrib, saya masbuk, saya masuk. Maka imam yang ini tasyahud awal, saya masih rakaat yang pertama. Selepas itu imam rakaat yang ketiga, sekarang saya rakaat yang kedua. Saya ada tasyahud awal sepatutnya. Imam ini tasyahud akhir. Maka bila saya naik pada rakaat yang ketiga setelah salam ni imam, disunatkan saya membaca takbir. Wa illa lam yukabbir lil qiyam. Kalau itu bukan masa saya duduk, maka saya tidak membaca takbir bila saya bangun. Bila saya bangun. Perkara seperti ini mungkin ini ramai tidak mengamalkannya, wallahu alam. Jadi insya-Allah setelah kita mengetahuinya, kita cuba mengamalkannya insya-Allah taala. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan yakni berhenti di sini. Nampaknya tidak ada soalannya. Ada satu soalan di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita tidak dapat lihat imam, boleh kita bersandarkan imam mengucapkan sami Allahu liman hamidah untuk yakin diri sama ada kita dapat tumakninah bersama imam. Itu caranya. Tak ada cara lain. Sekarang ini kita solat ini jauh. Kita tak lihat imam. Macam mana kita nak tahu ini imam dah bangun ke belum bangun? Maka dengan kita dengarnya. Kalau kita boleh dengar imam mengatakan sami Allahu liman hamidah, maka kita takdirkan bila dia mengatakan dia mula mengatakan sami Allahu liman, maksudnya dia dah bangun daripada rukuk. Dia dah bangun daripada rukuk. Dengan dia mengucapkan sami Allahu liman hamidah, dia sudah bangun daripada rukuk. Jadi sebelum itu kita mendapatkan tumakninah ke tidak? Itu soalannya. Jadi sebab kalau kita imam, jangan kita melakukan kesilapan ini. Bilakah kita bangun daripada rukuk, kita bila baca sami Allahu liman hamidah, jangan sekali-kali kita bangun baru kita sami Allahu liman hamidah. Ini salah. Kita nak kena sami Allahu liman hamidah, yakni sambil kita baca sami Allah sambil kita bangun. Sebagai imam ini amanah. Ini adalah amanah bagi makmum. Miskin ada makmum ini masbuk, dia tak lihat kita. Kalau jemaah besar seperti solat Jumaat misalnya. Yakni sekali lagi ya, maksudnya di sini kalau sekiranya selagi mana imam membaca sami Allahu liman hamidah, kita mendapatkan tumakninah sebelum itu, maksudnya kita telah mendapatkan tumakninah. Sebab kita melakukan takdir dengan kita mendengar suara imam. Ini kalau sekiranya kita tidak lihat imam. Tapi kalau kita lihat imam betul-betul kat depan kita misalnya. Ada imam dia bangun baru dia sami Allahu liman hamidah. Ini silap. Walaupun jadi kalau kita lihat ini imam melakukan sedemikian, kita tahu kita tidak mendapatkan tumakninah. Sebab dia dah bangun dulu baru dia mengatakan sami Allahu liman hamidah. Kita tahu kita tak dapat. Ataupun kadang-kadang kita masuk masjid yang kecil misalnya, kita dekat sebelah tepi, kita dapat lihat imam. Nampak tak? Kita lihat imam sedang melakukan rukuk. Kita pun ini nak rukuk, bila kita baru nak sampai ini, dia pun bangun. Khalas, kita tahu kita tidak mendapatkan tumakninah. Walaupun ini dia sami Allahu liman hamidah selepas ini dia berdiri. Kalau sekiranya kita tidak lihat, maka kita menggunakan takdir suara. Sami Allah, kalau kita dapat tumakninah sebelum dia mengatakan sami Allahu liman hamidah, kita mendapatkan rukuk. Maksudnya bila imam i'tidal, kalau imam ini i'tidal, kita sudah tidak mendapatkan apa-apa lagi. Kalau imam ini sudah i'tidal, kita tidak mendapatkan rakaat sama sekali. Jadi kita ikut solat imam dan wajib kita tambah satu rakaat. Kalau imam tanggung kekurangan makmum ataupun masbuk, apa kesan kepada imam? Efek kepada pahala ataupun lain-lain? Tidak ada. Tidak. Sekarang ini imam menanggung Fatihah makmum. Yakni dia tidak ada apa-apa ini kekurangan ini bagi solatnya. Tidak ada. Yang penting adalah solatnya mesti sah. Solatnya ini mesti sah. Wallahu alam ini bisawab. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan pengajian pada minggu yang akan datang ini insya-Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan min lisan wa sa'atan bi rizqi wa tawbatan qabla al-maut, shahadan al-maut, maghfiratan ba'da al-maut, 'afwan hisab wa amana min al-'adab, nasiban min al-jannah. وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.